Kadis konyang nonton, Gung Haji Ariana nonton. Iya, Pak PJ. Kan nyaman cang tuh. Adi sing munyi Lepri. Kan nyebrang uli kau. Terus, terus, terus. Kadéna kel jebol Art Center. Padahal PKB sai ada hiburan. Penonton ramé luar biasa, né nyiriang akéh pecinta drama gong. Pang sing orang kan ajak Bali ngiring lestariang drama gong, tapi ada drama sing taén mabalik. Niki sampun penonton sareng sami sampun ledang rauh, doa-doa terbaik untuk panglingsir titiang mangda panjang yuswa sehat selalu. Matur suksma Bapak Gubernur Bali, Sang Guru. Bapak Wakil Ketua DPR Denpasar, Bapak Kadis Pariwisata, Kadis Kebudayaan, Kadis Perizinan, niken kadén denda wangjang. Niki tiang bangga, tiang generasi muda, boleh kolaborasi mangkin kesempatan ngiring senior tiang sareng sami. Drama Gong Lawas berdiri bulan Agustus 2022. Desember 2022 tampil perdana. Idan-idian tampil ngelahang pis 111 juta. Uling aja tekane dana pribadi Anak Agung Oko Ariana luar biasa. Makanya di Bali nak apa alih ada mula seken. Nak dueg liu, nak jujur liu, ané pares kéweh alih. Jadi, makanya yén sing ada panglingsir, bendané ada pejabat, murdaning jagat, kasal berungu kena lingsir, peduli kena sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Ya, ada macam-macam yang panglingsir man mendoakan dan ngogungin. Seken, makanya uling pidan berdacara dajan umah tiang ampura tiang curhat gedé tiang lapis aga dajan umah tiang ngelah panak SMA. Pesu uling jalané tabrakan lung liman. Dia majalan masuk tabrakan lima kenawan bin lung. Lung gén terus mapeluasan. Apa makada? Ternyata doa nak lingsir yang tidak disengaja. Tapi pas motonan, coba pikir pas motonan, engkén mantra nak lingsir. Sira mangkin sané budal wayan dia. Mangda panjang yusa, mangda mawat kawat mabalung besi. Lang si pen. Makanya bahaya. Makanya niki sampun kolaborasi luar biasa, kingiringin pada senior yang penabuh dari 3 bulan bersemangat untuk latihan, tepuk tangan mun niki. Nabuh kan. Semua itu. Iki yang pun yang dumun kocap niki anak konen lekad. Pas wénten drama dari 33 sekaa tabuh drama lawas dumun, iki mantan nih kari hidup model. Makanya kari mangkin tema PKB napi? Jana kerti keharmonisan hubungan manusia patut. Dija gumi ini yang paling harmonis di Bangli kan. Di mana kan? Apa makada? Karena buduh dan sekar adi besik. Kenyataan tuh. Makanya buat tiang orang yang asal pun tiang pikir ini luar biasa. Makanya paguyuban Drama Gong Lawas iki kruna wénten ibu-ibu, wénten rejang renteng, wénten sekali wénten nang tari wali wénten. Kasang tiang nepukin ibu-ibu, apalagi niki lingsir-lingsir balik tiang kangen ajak mémén tiang. Padahal tiang marisan ketemu karena napi, karena kadek bos sing bang tiang main, dem balik jalan sing mantong segak ternyata seken. Mémén tiang umurnya 60 tahun. Mémén tiang. Gayanya selai tiban. Latihan rejang renteng mémén tiang 3 bulan sing bisa-bisa. Apa makada karena besik asal pun nak tua nak seribu ibu apalagi kasal mana pun sing seleg latihan. Besik nuturang pisaga, duur nuturang kebaya. Pasti. Mémén tiang apa contoh jumah apa? Biar tiang uling désa, sira ten uning Bangli, Taman Bali, nak gumi gunung, gumi désa, gumi katrok. Tapi anak payas kalah. Mémén tiang serba mahal. Bayar Prancis 1,5. Kemenag 850. Sandal pupit 300 lain. Ke salon di Korblah. Meli canang plak 5 tali mahal. Apa dosa? Makanya dia lah yang kadang orang nanya kenyataan. Emang dia nak nurutin zaman baru dibuang hapus yang akun TikTok. Lah. Yang panaknya lah nulis. Asal bawa payas main kuburan, wih, ini tebal. Pupurnya tebal. Warnanya putih, bawangnya selem. Cerejoh, beli sate gelar sanga dah, Bu. Nak pang nurutin zaman kok nih. Oh, serba ketat-ketat konyang. Kerimbang ngigel rejang renteng ke salon. Langsung kukuné pang menail. Pang kuut serejani. Tepuk tiang bajang-bajang cuma tiang luung menail seksi. Lemu. Mémén tiang limané tubuk. Nailné bas lantang. Uling joh terus lulur. Sakémaon ampura pisan niki dané semeton titiang sareng sami titiang. Amongkén ya kemik titiang madué rerama, amongkén ya cerewet tiang madué mémé tiang ten taén bani kena lingsir mapan. Nak lingsir yén sing ada lingsir bidan ngidang ada center nih. Kan tadi nak bidan-bidan orang tadi rasa nyawané akan malas nak lingsir sing ngidang. Yakti. Pak PJ, Pak DPR, Pak Kadis, tapi makada sukses karena nak lingsir. Makanya liu nak orang makan di balik suksesnya seorang pria ada wanita hebat di belakang. Semakin banyak wanita, semakin sukses. Ampun. Itulah kono kira. Ra. Gak ada pergi depannya. Aman gelem ngoyong di rumah. Nonton liu. Buat di sini orang ngomong. Jang sing gelem. Man? Kebus dingin lah. Lah katanya pang semangat. Pak PJ Gubernur nonton, Pak Wakil DPR Denpasar nonton, Pak Kadis Konyang nonton, Gong Haji Ariana nonton. Ya, Pak PJ. Kan nyaman cang tuh. Nama peturu bareng ngalih nasi. Ngawak. Udah ngawak. Yan bo melinggih dadi gubernur sing cing ya, tapi masyarakat Bali semuanya nih nuwenang apa ketawang? Umumnya masyarakat Bali. Begitu? Pribadinya Pera lah yang punya. Apa tawang? Weh, koyok, weh. Ente. Coba sing sopan santun, genit tuh dini, gas, gas. Ngawang. Ben mani bapak-bapak ane raos suksma niki. Bener? Yen genit riki ampuna riki gagase. Bener, Jo? Riki. Adi sulah-sulah riki. Cang pragina taplik sepur dén sing taén. Adi sing taén ludung sepur? Di Bali cara ada sepur. Né ngaku-ngaku. Terus lah, adi depan umum né konyang penonton hebat-hebat, intelek-intelek, bapak pejabat konyang rauh. Ujang masih Pak PJ Gubernur nyén orang konyang buning nak gagah, ganteng, jenderal. Nah, berak ini ujang lah nyamuk ini potong. Kulitnya tadi kita. Maksudnya kulit apa? Yén Pak PJ umur masih muda, Man? Masih bisa mencari karir. Bener? Yén ni berak kan sing. Iya. Bo mebut tanah. Artinya mula cita-citanya dari pemain drama. Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Man dadi apa? Cita-citanya sing tercapai. Dadi polisi. Ah, kan keluarga polisi nih. PJ ini polisi, kan keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Wih. Bener? Kakin cang Kapolda. Wih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi. Keluarga polisi. Man perak yang polisi udah singnya. Aku boleh cang aliang polisi. Cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani aliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bapun dadi polisi. Polisi. Men mémé polisi, polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di perak keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men aliang polisi udah singnya. Apa pelecehan di aliang polisi? Taén cang maling, taén berbuat jelek di perak di Bali. Waduh, adi bisa sing lamaran dadi polisi gitu maksud. Hati-hatilah bicara. Koping metemo kalingan jelema nyén. Dengawak ngomong jani masen anu gitu lah. Pesu bahasa Bali. Sing ngobin cang. Men hobine apa? Tadi. Pecalang. Metes cang di pecalang. Oh, yén pecalang masih metes. Metes di tokir-tokir itu cang gugur. Panto. Oh, oke. Oh, yén pecalang masih tes. Masih tes. Mana kan? Dija sing lulus. Ah, coba ci tadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetes cang maksud. Oh. Siap, bro. Ijelah kono. Ijelah kono kan maksud. Siap. Berbaris siap gitu maksudnya tegap. Ulang, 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 ulang. Sing mesti istirahat. Sing konen. Aduh, pecalang gelem-gelem. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Limone kene, limone ujang nasi ontal lah. Ah, ini pantas sing lulus ya. Coba didokere sing. Mana? Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Tegap, gerak. Oh ya. Tahan. Istirahat depan, gerak. Lanjut, jalan. Wah. Lu lengan ni, lu ngelak-ngelakan ati, ban ni mau pantas musim mana di pecalang. Nyén pelih. Nyén pelih. Kemenang nyén pelih. Ada kenapa? Gua nu mencangkil. Oh, nah, nah, nah. Suud bubur hari sebara, ada ini mulai dari pecalang. Dari pecalang. Ah. Senjata. Nih, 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 nih. Ada senjata pecalang. Senjata yang udah. Oh, lepri. Apa? Ning pring-pringan ada. Lepri, ada katrok, pring-pringan, kasar bener ada lepri. Ini lepri. Man. Sing, ini belum pring-pringan. Ada pring-pringan? Adi sing muni lepri. Mbah. Ewa aja pergi katos. Oh, yang tuh kan. Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus ngakon nih. Ya. Oh, modelnya kan. Tawang di pecalang, soro gratis. Gratis kan? Baju sing beli. Man? Kamen sing beli. Wih. Saput sing beli. Ada sing beli? Apa beli ya? Adat. Oh, adat. Tawang si adat. Ah. Ah, agama, raga di Bali agamane lan melangi. Oh, adat. A, agama. Ah. T. Hah? T. D. Ah. Drestene jalanan. A. AWG melangi. T. Tincapan. Oh. Dawakene AWG pang sing, oh, bumi Bali ini. Wayah berjalan. Di mana? Iya kan? Stop, ada nulis. Oh, biar kita stop. Ah. Oh. Yang kan? Jalan, jalan. Oh. Yang kan? Jalan pelan-pelan. Yang ada nak nyebrang misalnya kalau ke pura, pecalange kan? Jalan nyebrang. Ah, ah. Kan nyebrang oleh kau. Ah. Terus, terus, terus. Tiang nak nyebrang. Yén ada nak bajang jegég dia sénter ke nyebrang, kéngkén carané? Udah marapin kayak. Ah! Oh, yén to nak bajang jegég. Ada sing jani dadong-dadong ke nyebrang, kéngkén cara nyebrang? Yang ada dia kayak. Dia punya itu. Di zaman rumus gitu. Sangkal cang sing lulus. Nah, tuh ada nih pecalang pilih kasih. Tuh yang pecalang. Oh. Teka simalu, mulih sidoni. Oh. Harus bani ngejang gaé jumah, lan apa di tua kang kenidané tuh malu jalan. Oh. Ané ajak makejang malu jalan. Oh, gitu. Makanya pecalang itu adalah polisi adatnya Bali. Oke. Sangkal cang aéng demen atiné ngatur ya. Adi mekado. Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Nah. Né sangkané napa? Apa mekado? Sangkané drama gong lawas. Ah. Ané mebo tanah ngigel. Né sangkané nyén? Nyén mekado? Nak Agung Oka Aryana. Nah, pemimpin yang utama bani ngajakan seni drama. Terus terang lah, tapi itu nih orang-orang. Tahun 2022 kan konyang uling aja Gung Aryana. Berpikir siang bercuriga. Ah. Bah, Gung Aryana jam mendadak baik. Ada aja nakal nyaleg. Oh, sing baca nyaleg. Ada gitu? Beperhatian nih seniman Bali nih, aku jadi caleg kar sing rungu ke seniman. Cakal maju bumi Bali ini ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Jangan ada bani. Jangan ada bani caleg kan ngajuang. Drama gong lawasé pangigel lari. Wih. Nol aé. Jangan angan-angan seperti Gung Aryana. Otot kering nih, Bos. Udah bosan awang lah. Yang lah. Itu kalau nggak otot apa berat. Aku sing otot, Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng, Bos. Gue yang Pedro, Pedro kau. Oh, ya, ya, ya. Sini nih malu. Awak menyamo jat lu. Benar. Jadi bebas malu di puri. Kena hura-hura. Benar. Bapak sareng sami tiang. Nira tuyul. Nah. Merka, baru Pak PJ nonton merka.